CPIM ne General Secretary Sitaram Yechury 72 years o Swngchar no yakarwi thangkha 19 August ni salmariwo hamana homaniwo Swngchar angmani bagai Delhi All India Institute of Medical Sciences o admit angkhabo poilao bono ICU o tonijaka aboni yagulo sangrong salni diporo belaikana sakhamya angma bai o Swngchar no yakarwi thangkha CPIM ni General Secretary Sitaram Yechury okogrno saklaiwi reka CPIM Politburo ni member Nilotpol Bosch Thane Agostalo bini mokol ni operation angka aboni bagai bo Bodo Debbotacharya thimani yagulobo Kolkata bo 5 mandia aboni salsa salni yagulo na langso Swngchar nukjaka terek bari mani bagai 19 August ni salmari wo Delhi ni AIMS o admit angka AIMS ni ICU o saknai koljagai tongmani bo doctor ni kaisa bodol bono kaham khlainani naiwi tongo Sitaram Yechury no intensive care unit o tonijaka khanai saka CPIM bini sak belaikeno hamya angui tongka bono kaham khlainani bagai injection rika fiaba doctor rok asuk chaichokmani yagulobo bono mathangai naragai manlia sangrong salni diporo Swngchar no bo yakarwi thangkha bureau report kok khorang